Кыштары сырам. Вак машакат, ығызығы тамам, бар ішіндің сықты мұсына. Шуға күрә бүгін таңдан алып, күкрәгімден кыштары сырам. Аклык, хаклык өчен көрәшселәр, тәү бүләгем һеҙгә ҡарағыҙ, ҡанаттарын ғырур ҡаға-ҡаға, күтәрелде күккә ҡарағыш. Юлдағылар һеҙгә ебәрәмен, дил дауылдар үтер торнаны, сирлеләрем, кәкүк сырам һеҙгә, оҙаҡ-оҙаҡ саҡыра торғанын. Сығыбысты ярһыу бер һандуғас, Қашиқтарым һеҙҙең өлөшкә, көткәндәргә аҡ күгәрсен килер яңы өмөт өҫтәп өмөткә. Хыялыйҙар, сая һәм йыуаштар, һәммәгеҙгә тиер ҡышым бар. Ғәмһеҙергә генә һис нәмәм юҡ, әйҙә улар ҡышһыҙ торһондар. Ваҡ мәшәҡәт, ығы-зығы тамам, бар эшемдең сыҡты мосона. Шуға күрә һәр көн таңдан алып, күкрәгемдән ҡыштар сыға.